Muab pov tiaj. Nej mus twg tas? Npawg ob koj mus twg? Mus qhov twg na yawm Xyooj? Mus qhov twg na? Npawg ob, npawg ob puas tiav? Npawg ob koj pab tsis puas Los tom no Vaaj Tsib. Nyob qhov twg? Tsis laib yiam na. Tsis laib lub yiam. Laib ces koj ua nri xwb. Koj npawg ib, koj nyob ntawm kuv na. Ntshe yog tsev loj thiab muaj nrauj. Kuv tim koj. Koj lawv muab koj puav cuag puav nas. Koj aib. Ua tseem muab kuv tsev ntoo no taw li twb. Kuv tus los no. Ua, ua, nce lub ko. Nce teb chaws thiab. Cov pais thiab tau, tau los tau los. Nkag kiag. Koj nyob twg ua? Yog ib yog twb no pem no, yog no pem no. Tsis muaj los. Los ntawm kuv, kuv npawg peb. Nej nyuag ntawd los. Kuv muab tso tib si tau. Sab maum no, sab maum. Sab maum, sab maum no. Nyob qhov koj ntag nyob tim ko. Saib xis zog, saib xis zog me, saib xis zog me yawm txob. Nyob ncaj. Lawv nyob no, lawv nyob no. Peb, peb pab. Peb pab qhov no, cov yawm xoo. Pab yog tsis hais lus ib pliag ntshe ntaus loos tuaj. Ntawm koj puas tod zoo muaj ib lub sab maum, sab maum ko. Peb yuav cov txiv teb lub phem li liam no peb. Tsev muaj ib lub puas tom koj. Nkag thiab. Koj coj lub ko. Coj lub ko los. Peb yuav los nyob qhov twg ne, nyias saib yuav lawm nyob qhov twg. Los tom no, wb yog tus pais tom tshaj no, tus peb, tus toob kab npwb tiag. Yawm Xoob tus no yog nej tod, ua loos nkaus thiab. Vaaj Tsib nyob tom no, Vaaj Tsib nyob tom no. Vaaj Tsib nyob twg Vaaj Tsib? Peb tub loj yog wb lub yog qab na. Los tom no, los tom no. Cov ua qab tom no, cov ua qab tom no. Cov ua qab los tom no. Cuag, cuag mas thiab cas ntawd na. Pas yam wb. Tsis tau cas tsis tuaj tsis ua nrov. Nyob ntawm Xam Nyiaj nyuam laib, nyob Xam Nyiaj xwb nyuam laib os. Sawv los twg? Ib lub na. Pw no ntawm nrhav. Xoob koj muab tso lub nrhav, tso lub npaj. Ntxim nrhav, ntxim nrhav kom pub no mas mus nrog pab tau xwb. Nrau yog tom koj, nrau yog tom koj, nrau tom koj. Peb tsis tau tuaj, peb tsis tau tuaj. Peb pab tsis tau tuaj. Yawm Xoob, lub tsheb loj xwb ua ntej tau wb lub xwb. Yawm Xoob, lub tsheb loj tom koj kuv lub xwb, peb pab xwb. Lub tsheb koj peb lub, lub tsheb me koj lawm lub, lub tsheb me koj lawm lub, lub tsheb me lawm lub. Rov qab tau qhov tau lub npaj tawg Yawm Xoob. Rov qhov tau lub npaj tawg, qhov tau lub npaj tawg. Lub tsheb me puag nrad, lub tsheb me no, lub tsheb me koj ntawd. Lub koj peb lub. Puag nrad lub me yog peb lub, lub tsheb loj ntawm koj nej lub pem. Es lub tsheb luam kiag. Kuv tsis muaj nab npawg. Khiav pais wb tawm nrog kuv nqa tau tso. Nrau kiag. Nte no, nte no, tawm nrog nte no. Ntawm koj lub, ntawm koj peb lub. Tau kuv tawm nrog mam pais dua. Laib los pais, laib tau. Laib tau yog Xoob, pais muab tom koj Xoob. Sab maum, sab maum. Tais caus ntawd. Hais yam lub tsev koj nyiaj. Tus no koj los? Yawm Xoob tus nqa liag koj los? Yawm Xoob koj nqa liag pem. Tsis muaj laus na. Nyob rau koj los? Peb cov no peb cov no. Sab xis, sab xis, sab xis. Sab xis, xis ntxiv, xis ntxiv, sab xis ntxiv. Tod, lub koj, lub koj, lub koj peb lub, lawv lub. Lawv tus, lawv tus, lawv tus, lawv tus. Kuv tsis muaj nab npawg na. Rov qab mus nrau kiag, nrau kiag, nrau kiag, cov lub me neb cov phooj ywg lawm. Cov lub me qhuav no, cov lub me qhuav no. Cov lub me qhuav koj cov phooj ywg lawm, nej nco pa lawm. Lub me qhuav nco pa lawm, nco pa lawm. Cov laib, tau kiag. Cov laib, cov tas liam no. Tau kiag. Cov lub me no, lub me phooj ywg lawm. Ua lub tsheb phooj ywg. Tsis tau tas. Yog kuv no. Pab kuv, pab kuv, pab kuv, pab kuv. Pab kuv, pab kuv. Koj luam kuv, kuv. Tus nas nyom nyom lawm. Yuav lawm pab, los yog pab twg? Kuv saib koj nyob twj no. Nkag hauv tsev koj, nyob hauv tsev koj. Nce saum tsev, nce saum tsev, nce. Ntxim ntshav rau txawb. Ntxim ntshav rau. Tsis hnov, nyob sab tod, nyob sab tod. Kib lav, yog txog kib lav no, yog txog kib lav no neb muaj xiv es sib ntaus sib kheej os. Tua phom. Kib lav cuag, tus ntxhais koj mas phom tua tuag. Yog tsis tau pas tas kuv twb yuav tua ib tug no.